Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov neeg no thiab tshua. Hnub no kuv yuav los tham txog qhov uas xov xwm muaj ib pab tub hluas mus ua cuav vauv ntxias hluas nkauj rau ib tug rau nej sawv daws tau mloog thiab tau paub. Qhov ntawm no yog qhov lub sij hawm kuv thaij lub sij hawm uas muaj qhov teeb meem ntawd los sis lub sij hawm tab tom kub kub ntawd. Qhov no nws tsuas cov video qub qub lawm xwb. Lub sij hawm no, qhov teeb meem no nws yog zoo li ntawm no, kuv yuav piav qhia me me rau nej raws li qhov kuv paub thiab qhov kuv pom. Raws li qhov kuv hnov hais tias muaj ib co tuaj nram Pham Moos tuaj ces kuj yog xwm lawv cov kwv tij. Ces lawv kuj tuaj ntawm yawg no ces kuj hais tias kom coj mus nrhiav hluas nkauj. Ces lawv kuj coj mus nrhiav hluas nkauj, xwm kuj coj mus nrhiav hluas nkauj li hais ces kuj ho mus nrhiav tau ib tug. Ces tus hluas nkauj ntawd yog xwm tus hluas nkauj thiab, xwm yeej tham me ntsis lawm thiab. Ces xwm thiaj li coj mus ces tus hluas nkauj ntawd los kuj nyiam nyiam xwm thiab, ces thiaj li dag tias yuav yuav rau xwm no. Tab sis qhov tseeb lawv twb vas phem hais tias yuav rau tus hluas ntawd lawm. Ces tov loo hmo ntawd lawv tham ib hmos kaj ntug plaws ces lawv thiaj li tov loo hais tias coj los rau yawg hluas ntawd no na. Ces raws li kuv hnov mas hais tias coj los ces muab rau tus cuav vauv ntawd thauj os. Cuav vauv ntawd thauj los cheeb tsam li ntawm 26 kilomev los sis 28 kilomev na, nyob ncua li ntawd. Ces qee lub sij hawm yawg hluas kuj los ceev zog los ua ntej lawm thiab, ces lawv kuj caum tsis tshua laib thiab no na. Ces los txog ntawm lawv tus npawg xwm no lub xa nas ces tus npawg xwm no nws thiaj li muab rau lawv thauj mus puag nram Pham Moos. Ces lawv kuj txais tus hluas nkauj ntawd mus tab sis tus hluas nkauj hais tias, Ub, yog yuav rau tus ntawd xwb ces kuv tsis mus, kuv yuav xwm xwb no na. Ces ua rau lawv tham tsis mus tsis los, ces lawv thiaj tias, Ub, yog li ntawd ces thib no nyuaj lawm ces seb koj puas yuav xwm no na. Ces xwm kuj tias, Ub, yog li nyuaj ces yuav los yuav thiab, tab sis kuv muaj poj niam lawm seb puas kam ua niam yau no na. Ces tus hluas nkauj kuj tias, Ua niam yau los yuav li ntag no. Ces lub sij hawm ntawd kuj muaj ob tug neeg laus nyob ntawd thiab nyob hauv lub zos no. Ces nws kuj hais ua pas thawj rau lawv pab ntawd thiab hais ntawd no na, ces yawg hluas yeej lees yuav thiab no. Ces lawv thiaj li tias yog yawg hais tias yuav, txawm yuav ua niam yau tus hluas nkauj kam tias yawg yuav thiab no ces thiaj li tau los tias yog li ntawd ces yuav los kiag rau cuav vauv li hais ntag no ces thiaj li teb lem tsheb kiag puag nrad rov qab los pem tsev no. Nram lub xa nas nrad los rau pem tsev no ncua li ntawm 6 hos 8 kilomev na. Ces lawv thiaj rov qab teb los txog ntua pem lub zos pem no lub tsev pem no, ces thiaj tau los tias yuav rau xwm. Ces lub sij hawm los txog ces lawv kuj, tus tij laug, xwm tus tij laug kuj hais tias, Ub, twb tsis muaj nyiaj thiab tsis tas li ntawd los twb muaj poj niam lawm thiab, seb tus niam ntxawm yau no seb puas yuav thiab no na. Ces kuj hais tias, Ub, yog ntawd muaj poj niam lawm ces tsis yuav lawm thiab, ua txuj tias tsis yuav tuaj thiab no na. Lub sij hawm no mas ces xwm niam thiab xwm tus poj niam kuj tias tsis muaj ib kis nyiaj li ces tsis pub yuav thiab no ces tsis pub nkag hauv tsev. Ces lub sij hawm no ces lub sij hawm tab tom sib tham coj los ces sawv daws sib ntsauv sib ntsauv sib zov. Ces lawv tab tom sib sab laj hais tias yuav muab xa los seb yuav muab rau yawg hluas nram Pham Moos yuav no ces lawv kuj tham tsis mus tsis los na. Ces lawv tham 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 ib hnub ntuj twb yuav tsaus, ces lawv tau los tias muab xa mus, rau qhov tus hluas nkauj tsis yeem lawm ces mus txog nraud nyaj lawv tsis ua nyuaj rau tog Hmoob Thoj no thiab no na. Tab sis lawv xa mus nraud ces hmo ntawd ces tsis pub xwm pais lawm, yuav muab kom cov hluas tias yuav rau cov hluas no xwb ces kom pab nraud mus xwb no ces pab nrad mus ces pab nrad ces xa teb mus txog ntua nraud ces lawv tham tsis mus tsis los ces lawv kuj muab pab no ceev cia nraum tas na. Lawv muab ceev cia ib hmos ces kaj ntug 8 moo ces lawv hais tias kom hu xov tooj kom Xwm cia li pais ntsib lawv puag nraum hoob kas lab dav li 8 moo kom muaj nab nraud, tsis li ntawd ces lawv yuav xaiv maj tab kas rau yawg no ces yawg kuj tias nyaj tsis ntshai thiab, lawv twb nyob nraud lawm no ces kuj tsis mus thiab. Ib hnub ntawd ib hnub cheeb tsam 4 moos hnub qaij nroos tid ces muaj ib lub tsheb tub ceev xwm kuj los nres kiag ntawm qhov rooj ntawm qhov uas nej pom tam sim no, cheeb tsam ntawm no ntawd los, cheeb tsam ntawm cov nyuj sab tom ntej zog no. Ces kuj nres ntawd ces kuj hais tias kom yog hais tias yawg hluas Yeev no ces kom mus zoo zoo xwb, ho tsis li ntawd ces lawv ua ntes ntag no na. Ces thiaj li tau loo hais tias mus los mus no ces thiaj li yawg hluas thiaj mus nraud lawm. Mus txog nraud ces xyov lawv tham lawv li cas, ces kuj muab yawg hluas no khi tso cia nraud na, muab kaw nraum qhov taub nraud na, yawg hluas no na. Yawg hluas nej pom ntawm no, tus cuam vauv yog tus no ntag. Ho tus tom no tus ntoo kaus mom no ces yog tus yuav ntxias kom cuam vauv ntxias coj mus rau na, tus no na. Tus cuam vauv yog tus no. Ces xyov lawv tham lawv li cas ces mus txog nraud ces pab pom no ob tug ntawm no yog ob tug Hmoob Phaj Mws ces lawv kuj, cov no kuj tso los, lawv kuj tso los tas na cov no. Ces xyov lawv muab sib hais los ces qhov teeb meem poob tag nrho rau Xwm no na. Los hais raws li kuv hnov lawv hais, teeb meem lawv muab pov tag nrho rau Xwm los sis muab swb tag nrho rau Xwm tog lawm, Xwm ua tsis yog lawm. Ces thiaj li, lawv thiaj li muab Xwm kaw nraud, ces cia li hnov tsis hnov dab tsi li lawm, ces tsuas hnov tias muab kaw xwb. Ces los txog niaj hnub nim no los kuj tseem tsis tau tso yawg hluas li na, vim hais tias yawg hluas muaj teeb meem li ntawd, thiab tsis tas li ntawd los lawv hais tias teeb meem txhua yam yog tim yawg ib leeg xwb, ces thiaj li tsis tso yawg no ces lawv kuj mam hiaj ib ob tsab tuaj lawm thiab, tab sis lub sij hawm no yawg tus poj niam tab tom muaj ib plab me nyuam tab tom yuav los so thiab. Tsis tas li ntawd los yawg tus poj niam ho mob ntshav, tab xooj khwb no dab tsi thiab ntshav siab thiab no na. Ces ze ze qhov yuav los so thiab ces yawg tus poj niam lawv muab xa mus pub pem khueem ho muam khueem lawm thiab. Ces yawg ho mus nyob qhov taub, ho poj niam mus nyob pw tsev kho mob thiab, ntshe yog kawg phais thiab xwb hais no na. Ces qhov teeb meem no kuj yog ib qho uas nyuaj kawg lub sij hawm no. Xwm cov kwv tij nrad ces lawv kuj lam mees kiag, lawv kuj tsis hnov tham li cas li thiab, tab sis mas ntshe kuv nyob sab nraud kuv tsis hnov xwb, tau lawv yeej sab sab lawv laj lawm. Tab sis mas qhov no thov zam txim ntau ntau na, raws li qhov kuv tsis hnov xwb, kuv hais raws li qhov ntawd xwb na. Ces lub sij hawm ntawm no Xwm tsis tau tawm tseem nyob nram nkuaj na, ho hais txog ntawm dab tus ntxhais no ces kuj tsis tau mus nrog lawv tham tias paus ntsis yog li cas, tab sis mas muaj sij hawm mam mus nrog lawv tham thiab seb paus ntsis yog li cas rau li cas kom sawv daws paub tseeb tseeb. Ces hais txog ntawm Xwm poj niam thiab, Xwm poj niam ces mus nyob tsev kho mob, ho Xwm ces mus nyob nkuaj, ho Xwm txiv los ho tsis xis neej thiab no ces kuj yog tias yawg hluas kuj raug teeb meem ntau yam kawg kiag li. Tab sis vim yog yus tsis txawj, vim yog yus tsis ceev faj, vim yus tsis paub tab, ces thiaj ua rau yus raug ob peb qhov teeb meem li no na. Ces ua neeg nyob, nyias kuj yeej muaj nyias qhov teeb meem, nyias kuj raug nyias qhov, tab sis mas qhov no yog ib qho qhab tib tiam cai, tiam cai kom peb tsis txhob ua li no lawm. Rau qhov tias txoj kev mus ua cuam vauv yeej tsis yog ib qho zoo. Yus ntxias tau luag tus ntxhais los txog tsev los luag lub siab lub ntsws, luag txoj kev xav tsis nyob nrog yus ces ua neej nyob yeej tsis sov siab. Tej zaum luag kuj muaj luag ib tug zoo zoo lawm los kuj lav tsis tau, ho txawm luag tsis muaj los coj los nyob nrog yus thaum tshiab kuj tsis ua cas, tab sis qub ces yuav muab tej no los hais ces lub neej yuav tsis sib haum. Ces txoj kev ua cuam vauv peb tsis tsim nyog yuav ua ntxiv lawm na, tsuas txheej laus thaud peb thiaj ua xwb. txheej niam no thov muab tso pov tseg thiab, tsis txhob ua ntxiv lawm. Qhov no yog ua txoj kev qhia rau peb xwb, ua txoj kev kawm xwb. Yav no lawm tod peb yuav tsum pauv lub neej qub qab no tsis txhob ua ntxiv lawm na, tsuas pub pom txij li no lawm xwb. Nyob nyob yog tias lwm hnub qhov xov xwm los sis lwm hnub yog muaj xov xwm los sis muaj, kuv mam li rov qab update qhov thaum lub sij hawm yawg hluas no tawm los mam li xam phaj yawg seb yog paub ntsis yog li cas. Qhov tseeb tseeb rau nej paub na. Txawm kuv hais qee yam dhau zog los siab zog rau nej sawv daws los sis ob tog lawm los thov nej ho zam lub txim rau pub rau kuv thiab. Rau qhov tias qhov teeb meem no nws yeej muaj tshwm sim thiab yeej sawv daws yeej paub yeej pom, nws tsis yog tias kuv yuav hais tej yam tsis zoo rau ib tog twg los sis yog kuv yuav pab ib tog twg. Qhov teeb meem muaj li cas ces kuv tsuas hais li ntawd xwb na. Es txawm li cas los peb ua Hmoob neej Hmoob tsav, peb sib hlub xwb. Teeb meem nws yog teeb meem na, muaj li cas los nws tshwm sim li cas peb tsuas tham li ntawd xwb. Es txawm qee yam kuv hais dhau lawm los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv na, rau qhov hais tias kuv tsuas tham raws li qhov muaj xwb na. Es kuv tsuas tham li no rau nej paub xwb thiab nej hnov xwb. Dhau qhov no tod tej zaum muaj li cas ntev mam li update rau nej saib na. Rau qhov lub sij hawm no tus raug txim los tseem raug txim, ho teeb meem los xyov lawv sib kev kiag puas tau tas li cas thiab. Ces kuj tsis paub puas ntsis zoo thiab, ces lam hais raws li qhov yus paub thiab raws li qhov yus hnov xwb na. Es cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, leej twg xav paub los sis xav paub qhov tseeb tseeb li cas rau li cas puas ntsis li cas no los sawv daws ho sib sib comment rau hauv no, kuv mam li, qhov kuv ua tau kuv ua rau sawv daws saib, sawv daws paub, sawv daws pom. Qhov ua tsis tau los ho zam zam txim rau sawv daws thiab na. Thov sawv daws zam txim rau kuv thiab, rau qhov yeej ua tsis tau raws li nej siab xav thiab na. Muaj li cas los peb mam li sib cog saib sib cog mloog yav tom ntej, xov xwm tawm muaj li cas mam li rov qab qhia nej dua na mog. Peb tuaj sib ntsib li no xwb, sawv daws nyob zoo.